Hello babes, songnong no tini angka isa kubi hamzang ma kothoma sabi khanari wane. O kothoma angka bemar ganangni hamzang mani kothoma. No phaidi hinke bisi kok sayakare jeng khune nyalai siwane. Puilai no borok hamzang mani kha WhatsApp group te hinke salsa borok personality text khaika. Afro borok kok rok salaika, kok salaite hamzang lai thangka. Borok hamzang mani 2021 ni June ni 27 tarik tibar jorani 3 PM bo hamzang mani. Borok khorok nei amsik khaino hamzak layo pura bukha riwi. Borok kene ke bukhani kokrok bo haiya. Borok jekono samo khaina hinke kene kheno khayo. Salsa burini sago belai kotorma bemar tongo phiaba osala saimanya. O burini bemar kha bukhani bemar. Bukha sajago, bismas sajago, yaktik bothoma sajago. Bebagno tekto manjago. Mini sak hamini bagai maichai maya toining maya. Aboni bagai belaino kera mangai thangka. Abo simi boya bukhanai bo kogo bini kian chani bagai. Phiaba tongi manliya sawi marika ostelano bini bemani kokno. Afro bo operation khajanani nang tongkha. Bo operation khajaka sadin engkha hospitalo. Tarpore noko phagya bo operation khajagai afro teisa sak hamjakha. Borok afro haina hai kok salaikya. Hai khaimang borok hamjak laimani bisa angna naikya. Phiaba obrini sak hamna karile tebo se bariwo. Obri doctor naijakha, doctor sawi horka. Nini mole te operation khaijak mangala kha. Nung sikangono khaijakha operation. Operation khayakhebo kasa tebo tornai. Operation khaikebo nini life danger ro klainai. Hene saka. Bithiro hore rikha doctor. Abono sawi tongjamani. Salbaruruk tebo si barewi phairerek. Abono control khaimanya bai botini binchalano sawi rikha. Nungano yaka thangsidi. Angnono hamjakna musungphano tei mangala kha. Nini life no nungma thangsidi. Ano naita tongsidi. Hini afro osla markino kapkha obribo kapkha. Nogobo muktui huino matonika. Ma phani buskango kaprakya. Ma phana tongthorina ni bagai phiaba borok kini kangnai nangkha. Je boro ake hamjak lai frubo munglobai nunglai mani. Abono nunglayo. Thinango obri langma arina kalayane hini obri khakhlayo. Hike babsong narok daktino naimanai part 2. Last day obri langma bomo hai ingno. Obono sing part 2 saiman layane. Belai set story omo angsidino sama bai moko ningmukte kalaikha boroni story no khanawi. Hinke babsong narok tomuno tinni o video no sajakha hinke like comment share khlain ta pokti te osinelo katalgai tonga hinke subscribe khlain ta pokti hambai.